Цӕгат Ирыстонӕн адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Грибоедовы номыл уынджы фӕндзӕм хӕдзар кӕлӕддзагыл банымадтой 2015 азы. Фӕлӕ сӕ ног цӕрӕнбынӕттӕм раивыныл нӕ тагъд кодтой. Сӕ уавӕр ныр хуыздӕрырдӕм аивта. Уӕвгӕ се ппӕтӕн нӕ бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕнӕ ахӕм уавӕр ис Грибоедовы номыл уынджы фӕндзӕм хӕдзары электрон тыхы уат. Цӕрджытӕ ардӕм ӕрбакӕсын нал уӕндынц. Дон дзы кӕй сӕмбырд вӕййы, уый аххосӕй йӕм тӕссаг у бандзӕвдӕй. Уыимӕ ма ам ӕмбырд кӕнынц канализацийы дӕттӕ ӕмӕ бырон. Смагӕй нырма ӕрӕджы схицӕн сты. Раздӕр-иу дзы ӕрмӕст хӕдзары нӕ, фӕлӕ уынджы цӕрджытӕ дӕр тыхстысты. Хӕдзарыл цӕуы 60 азы, ис дзы 60 фатеры, бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Цӕрджытӕ-иу раивтой хӕтӕлтӕ, бампъызтой хӕдзары сӕр. Фӕлӕ уый фаг нӕ уыд. 2015 азы хӕдзар банымадтой кӕлӕддзагыл. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕстӕ сӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕхсӕз азмӕ ферох кодтой. Ивгъуыд азы кӕрон фатерты хицӕуттӕн рауӕлдай кодтой фӕндзай фондз фатеры, фондз бинонты хӕдзӕрттӕ нӕ фӕцис. Нас даже не уведомили о том, что дом будут расселять, или же оповестили как-то, или же позвонили по телефону или письменно. Этого ничего не было. И когда мы уже забили тревогу, нам в ответ сказали, а вы знаете, на вас финансирования не хватило. Дом стоял в очереди, как бы на снос. Сейчас, на данный момент, по всем документам, и по федеральному, и по местному, этого дома уже как бы нету. То есть дом есть, но жильцов нет уже. Их как бы переселили уже на Хадарцева 37А. То есть они отчитались, что все 60 квартир получили квартиры. Аныхас кодтам горӕты администрацийы уӕнгтимӕ дӕр, бафарстам сӕ, ацы фондз фатеры цӕрджытӕн сӕ цӕрӕнуӕттӕ цӕуылнӕ баивтой ӕмӕ сӕ хъысмӕт дарддӕр куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй сӕ архайд республикӕйы программӕйы бындурыл. Ног фатертӕ ратдзысты се ппӕтӕн дӕр, ӕрмӕст хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын. Они запланированы переселиться до 31 декабря 2022 года. В настоящее время администрацией местного самоуправления проводятся все необходимые мероприятия по приобретению квартир для оставшихся пяти квартир. Предположительно, это будет в том же микрорайоне, куда были переселены и 55 квартир из этого же дома. Уӕвгӕ фарстатӕ фӕзынд ног хӕдзӕртты цӕрджытӕм дӕр. Адӕм сӕ уавӕртӕй райгонд не сты, сӕ фылдӕр та бафӕндыд сӕ заууат хӕдзӕртты баззайын. Честно говоря, ужасно. Прям очень сильно сыпятся стены. И плюс ко всему еще внизу под ламинатом очень сильная влага. То есть ламинат уже стал подниматься наверх, как бы влага вот это дает о себе знать. А внизу пошел как бы грибок небольшой. Как бы, знаете, в новом доме должны были они, наверное, чуть-чуть переждать, чтобы это все подсохло. Но нам этого времени не дали, как бы по документам, а по сути получается, что мы пока на данный момент здесь, потому что там невозможно жить. Вот эти пять квартир, которые остались здесь, вот как бы благодаря им мы пока здесь находимся, и у нас есть возможность что-то там поделать. Но это все идет за наш личный счет. Уӕдӕ ацы фарстайӕн дӕр администрацийы дзуапп радтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджытӕн сӕ бон бахъаст кӕнын у разамынддӕттӕг компанимӕ, базонгӕ сӕ кӕнын, цы фиппаинӕгтӕ сӕм фӕзынд, уыдонимӕ, сӕрмагонд гӕххӕтт Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Если на сегодняшний день есть какие-то проблемы, жителям дома необходимо, конечно, обратиться к нам. Такие разъяснения мы им давали. Мы готовы вместе с ними вот обратиться, в том числе по гарантийным обязательствам, которые у нас имеются с застройщиком. Вот. Поэтому никаких проблем в этом отношении нету. Лыгъд адӕм ма дзы ссардтой ноджы иу аипп. Цӕрджыты ӕхсӕн фатертӕ раст нӕ адих кодтой. Уӕллаг уӕладзгуыты цӕмӕдӕр гӕсгӕ фатертӕ радтой ацӕргӕ адӕмӕн дӕр. Уыдонӕн та асинтыл ссӕуын зын вӕййы. Уымӕн дӕр администрацийы минӕвӕрттӕ ссардтой дзуапп. Ацы хӕдзармӕ ма раивтой ӕндӕр кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй цӕрджыты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ уӕладзгуыты ӕхсӕн парахат кодтой ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты мобилон уавӕртӕ хынцгӕйӕ. Гӕзаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.